wodę w górę na dzień. I mógłby zasnąć, choć noc była głęboka. Już po raz drugi stanął pod górami grobu położonego koło morskiego brzegu i stąd znanego koło brzegu. Ten razie muszę go zdobyć. Muszę grób mego dziada chrobrego na nowy sposób. Znów obry granicą morze, by Polska sięgała tak z podlego podwodu. Duma okazja na bardzo wysokoją rzekę, której budził błędostajnie szum fal. Wreszcie wstał, założył opolcze i wyszedł z namiotu. Księżyc świecił jasno na niebie i odbijał się w wodę. Kładł na nią długą, błyszczącą smugę, rozciągniętą od brzegu, aż niemal do widnokręgu. W tej smudze Borgo zobaczył jakąś postać, do co umiało się zmarł. Włosy miała białe, jak morska piana. Czółnie, jak szaro-zielone fale, na głowie przypaskę z rodzicą wyruszyły, a majestat był od niej taki, że sam książę schylił przed nią czoło, gdy staniała przy nim. Ktoś się pytał z nią. Jestem królową Bałtyku. Przybyłem do powita z władcy tej ziemi. Znasz mnie? Zdziwił się Borgo, jeszcze bardziej niż zwykle usłyszał. Doszukł mnie wieści o tobie, niesione przez Wisłę i Orłę. By zachował pamięć o naszym spotkaniu, westchnę o to wierzcie zaczarowane. Póki on w polskiej głowie zostanie, bo te nasze przymierze trwać będzie. A jutro z rana, koło brzeg, otworzy ci swoje wrota, hołd włoży i tobie się odda w opiekę. Mówiąc to, podamy pierścień drugim, i do tego wyszłym wyrobionym, na którym wyrzedzana była królewska korona. Borgo przyjął dar i skłonił się odpornie. Ten morska fala bryznała mu twarz pijanie. Przetarł oczy i natychmiast je zmrużył. Jasny promień słoneczny przyciskał się przez szparę w namiotu i razem z blaskiem księżyca tego na pustyni. Borgo zerwał się i odsłonił oponę namiotu. Rany był jasny, słoneczny, wiatr wiejący od morza przynosił zapach i szum niespokojnej fali. Książę, uśmiechnął się na wspomnienie nocnego spotkania, poszukał pierścienia na palcu. Jednak nie było go na ręce, ni na posłaniu. Więc to mógł tylko sen. Szkoda. Bolesław westchnął, ale nie zdążył jeszcze słowo powiedzieć, od miasta wyleciał parę głosów. Widocznie znalazł go tam jako otwarte zapaszowane. Wyszedł z tym oszczem mieszkańcy. Ostatnie szeregi wyginały w gąszczu lesnym, gdy do chaty rybaka padł jego 10-letni syn Sławek. Ojciec, a czy to znalazło przy naszej łodzi? W ręce trzymał pierścień w bursztynu, wyletą na nim koronę. Pierścień królewski, zawołał ryba. Pobiegnę od tym księciu. Zabłądzisz w puszczy, albo cię jakiś wiesz porwie. Rycerze na koniach nie dogonisz. Schowamy pierścień w skrzyni, a jak Borgo znowu do nas zawita, to mu go oddać. Prędko do nas powróci? Kto wie, kiedyś pewnie przyjedzie. Jak nie Borgo, to jego syn. Pamiętaj, tylko temu oddasz pierścień. To przybędzie z ogonem na czerwonym polu wyszywany. Obce ręce on się dostać nie może. Choćby go życzy. A gdyby mnie nie doczekał? Wtedy oddasz pierścień synowi i patrzysz w dwóch trzech, bo w polskiej dłoni ma zostać na znak zaślubin polskiego władcy z królową Bałtyku. Płynęły lata na puszczynowy pierścień leżał w rybackiej skrzyni.
przekazywany z ojca na syna, z pokolenia na pokolenie. Ponieważ Tyś było i będziesz na zawsze naszym.
miejsca też na świetlicy, dlatego teraz zapraszam wszystkich, by się przeszli na świetlicę tutaj miejską w Czerninie i tam dalszy ciąg uroczystości przewidywany koniec, jak już powiedziałem, kilka minut przed nocą. Zapraszam.